إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater ki ranpli avek bonte e pitie, selwi ki finn fer desann ver nou le meyer de so bann liv, Al-Quran, enn liv ki ranpli avek bann konsey e bann rapel. Pena dout ki nou, insan, antan ki bann kreatir ki ranpli avek febles e mankman, nou an bezwin de rapel. Kiksoz la, nou deza krwar ladan, nou deza sir ladan, nou kone li pe vini, me antan ki insan, nou fini bliye, oubien nou pe amenn nou lavi dan enn fason koumsi nou pa krwar ladan, oubien koumsi se enn kiksoz ki bien lwin. Donk, le rapel li inportan, afin ki nou remet nou lor le semin ki bizin, lor le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala, enn semin kan nou pe mars lor la, nou pe prepar nou pou bann realite, pou bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inform nou e nou sir ladan. Nou tou nou konn tre bien ki nou pe viv lor sa later la, nou pa'nn swazir pou vinn an existans. Nou napa'nn swazir moman pou vinn an existans. Nou finn et kree par Allah Rabbul Alamin. Kouma Allah Rabbul Alamin li'nn kree nou, li finn anvway nou lor later, koumsamem nou ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan pe retourn ver Allah Rabbul Alamin, ena zis de posibilite. Swa ki enn dimoun, pandan so sezour lor dunya, li'nn fer bon, e alor li pou retourn ver Jannat Allah Rabbul Alamin, oubien ki pandan so sezour lor dunya, li'nn fer move, e alor li pou retourn ver lanfer e Allah subhanahu wa ta'ala so Jahannam ki li finn prepare. Sa kiksoz la, li napa enn kiksoz ki enn dimoun, li posib, enn mizilman pou lapremier fwa li pe tann sa. Viv dan lobeisans Allah, to pou gagn Jannah. Atansion twa dezobeisans Allah, parski sa pou amenn twa ver lanfer. Samem diferans prinsipal ki ena ant nou avek sertenn, parski sertenn zot napa krwar dan lavi apre lamor e zot napa krwar dan Jannat Jahannam. Kanta nou mizilman, nou pe kone ki Allah Rabbul Alamin, kan li'nn kree nou, li pa'nn kree nou pou nanye. Sa lavi ki nou pe amene la, se pa enn badinaz. Allah finn kree nou pou enn rezon, pou enn lobzektif ki nou bizin pe travay pou ki nou realiz sa lobzektif la. Allah Rabbul Alamin, li'nn donn nou enn rezonnman, li'nn fer nou fer diferans ant le bien e le mal. Alor, selwi ki li pou konn amenn so lavi, Allah Rabbul Alamin pou rekonpans li enn rekonpans ki par so aksion li napa pe merite. E selwi ki amenn enn move lavi, li pou gagn enn pinision, enn pinision ki li pe merite pou bann move aksion ki li finn komet. Alor, azordi, inshallah, enn ti rapel konsernan lanfer. Ena boukou ayat Quran, ena boukou hadith Kot Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul finn rapel nou de sa verite la, o twa mizilman, konsian danze lanfer. O twa mizilman, kone ki lanfer li reprezant enn gran danze, prepar twa pou fer fas Allah subhanahu wa ta'ala dan so tribinal, dan enn fason ki Allah Ta'ala li epargn twa, li elwagn twa depi dife lanfer. Amenn to lavi dan enn fason ki to'nn pran sime Jannat, to napa pran sime lanfer. Amenn to lavi dan enn fason ki Allah pe satisfe avek twa, pou ki demin to gagn enn plas dan so Jannah. Napa amenn to lavi dan enn fason ki Allah pe ankoler avek twa dan sa dunya la e ki sa pou amenn twa ver dife lanfer. Dan sa khoutba la, li vedir li pa posib ki nou sit tou bann ayat Quran, tou bann hadith ki pe koz konsernan lanfer, me enn rapel sertin bann informasion ki nou ena konsernan lanfer. Lanfer, bann frer, se pa enn dife, se pa enn ti dife, se pa enn gran dife, se vreman enn gran dife ki insan zame linn kapav imazine grander sa dife la, kouma li kapav ete. Kan dan dunya, enn ti dife mem li sifi pou fini enn dimoun. Pa bizin enn gran dife, okontrer, sa dife ki nou ena lor dunya la, parfwa pa neseser enn dimoun li ladan pou ki sa dife la nwir li oubien sa dife la fer li perdi so lavi. Si inn fer li koste avek sa dife la, li kapav perdi so lavi. Sa pe koz konsernan dife dunya. Enn ti dife oubien enn gran dife, enn lafore inn pran dife, enn vreman enn gran dife ki nou pe temwagne, sa tou seki nou kapav pe trouve, enn gran dife dan dunya, kone ki sa se pa nanye sa. Allah subhanahu wa ta'ala, seki linn prepare lanfer, sa se vreman enn gran, gran dife ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Alor sa se enn pwin bann informasion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou konn, inn donn nou. O twa mizilman, kone ki lanfer, li pa zis enn dife, li vreman enn gran dife. Pou donn nou enn lide grander lanfer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. Zour Kiyamat, dan tribinal Allah, pou ris lanfer pe amene, pe amenn lanfer. Konbien anz pe amenn lanfer? Leprofet dir, pe amenn lanfer e ki dan lanfer ena 70 000 renn, koumadir inn atas lanfer, koumadir avek 70 000 lasenn. Inn atas lanfer, koumadir avek 70 lasenn, pe ris sa lanfer la, avek 70 000 lasenn, Leprofet dir, lor sak renn, lor sak lasenn, ki koumadir inn atas lanfer avek sa, lor sak lasenn ena 70 000 anz. 70 000 fwa 70 000. Sa kantite anz la pe ris lanfer pe amene. E nou konn tre bien, anz ki Allah Taala inn kre zot oubien pou donn zot laresponsabilite pou ris lanfer, se pa bann kreatir feb oubien bann anz ki feb, si Allah inn kre zot pou sa travay la, bizin ki Allah Taala finn kre zot, zot ena sa kapasite la pou fer sa, vedir Allah Taala inn donn zot enn travay pou zot, vedir zot ena sa lafors la pou ris lanfer, pou amene. Me malgre sa, sitan lanfer li gran, wi, 400 000, koumadir par milion, 4900 milion anz pe bizin pou ris lanfer pou amene. Ki Allah Taala li protez nou. Nou tou nou ena pou dibout dan tribinal Allah. Si enn dimoun li zis imazinn li dan tribinal Allah, li pe trouv pe amenn lanfer, sa kantite anz la pe ris lanfer pe amene. Dan sa moman la, ki nou pou swete, ki nou pou dir avek Allah, e koumadir nou pou regrete si toutfwa nou mal amenn nou lavi. Alor, parfwa, koumadir enn dimoun, si li reflesi zis lor enn hadith, sa kapav ed li pou sanz so lavi. Dan dunya, nou abitie dir, dife pa enn kiksoz inn fer pou zwe sa. Dife, se pa enn kiksoz inn fer pou zwe avek sa. Si dife dunya pa'nn fer pou zwe, eski nou zwe avek dife lanfer? Nou amenn nou lavi dan enn fason, koumadir, noumem nou, si donn nou pou ziz nou, nou pe trouv ki, be, se enn sime lanfer ki nou'nn pran. Allah Rabbul Alamin pa'nn donn nou enn lintelizans ki nou pa kapav fer diferans ant lebien e lemal. Allah Taala pa'nn donn nou enn kalite din ki nou pa pe kone ki sime pou amenn ver Jannat, ki sime pou amenn ver lanfer. Allah Rabbul Alamin inn donn nou enn lintelizans. Nou trouve klerman kouma lebien li diferan de seki move. Nou trouve avek fasilite enn kiksoz o kler, kouma sime Jannat li diferan depi sime lanfer. Si nou pe trouv sa diferans la, e nou persiste dan sime lanfer, be li normal ki dan tribinal Allah, pena personn ki ou pou kapav blame apar oumem. Ki Allah Taala li donn nou iman e li gid nou pou ki nou sorti depi bann fitna ki kapav ena dan dunya, bann fitna ki, kouma dir, pe avegle nou, nou napa pe realize ki nou ena pou fer fas enn gran dife parey. Parmi bann informasion ki Allah Subhanahu wa Taala, so Rasoul finn donn nou konsernan lanfer, se so saler, so grander, answit so saler. Saler dife dan dunya mem, kouma nou dir, li insiportab, kouma nou dir taler la, pa neseser met enn dimoun dan dife. Si, kouma dir, enn lakaz inn pran dife, nou pran enn dimoun, nou koste li avek sa batiman ki ena dife la. Nou pa met li dan batiman la limem. Nou koste li avek batiman la, li'nn mor. Pa'nn met li dan dife dunya. Inn koste li avek dife dunya, li'nn mor. Si met li dan dife dunya, ki so pozision? Aster imazinn ou, dife lanfer, li 70 fwa plis ki sa. Li 70 fwa plis ki sa. E kiksoz ki toultan nou bizin konpran, Allah Rabbul Alamin, li legran, so rekonpans li vreman gran. Ou pa pou kapav imazinn rekonpans Allah Subhanahu wa Taala. Ou pou kontan dan tribinal Allah, kan ou pou trouv rekonpans Allah, parski se pa rekonpans ou papa, oubien ou dada, oubien ou nana, oubien ou patron sa. Sa se rekonpans Allah, se vreman enn gran rekonpans. Me parey kouma Allah so rekonpans li gran, li pa posib ki so pinision li enn ti pinision. Si Allah so rekonpans li gran, fer ou kontan, me koumsamem pinision Allah, se enn gran pinision ki pou fer dimoun soufer. Li pa kouma dir enn pinision, nou dir, ok, nou pe manz ar li. Pa posib sa. Li pa pou enn pinision ki kapav manz ar li oubien ki ariv laba nou gete kouma sa pou ete. Sa se bann parol koufr ki kapav sorti dan labous enn dimoun, ki Allah Taala li protez nou. Donk, dife dunya, bann frer, nou napa pou kapav siporte. Nou pa kapav siport saler dife dunya. Kouma nou kapav pe amenn nou lavi dan enn fason ki, kouma dir, nou pe al, nou kone nou pe pran direksion direkteman ver dife lanfer, enn dife ki so saler li 70 fwa plis ki sa. Abu Huraira radiyallahu anhu dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "ناركم هذه التي يوقد ابن آدم جزء من 70 جزءا من حر جهنم." Leprofet dir, sa dife ki zanfan Adam alime, li servi dan dunya, li enn parti de 70 parti saler dife lanfer. Wi, enn 70em saler dife lanfer. Bann sahaba dir, "والله إن كانت لكافية يا رسول الله." Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, ou dir sa enn, sa dife dunya la mem sifi kom pinision. Sa saler dife dunya la, samem li sifi." Ler Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فإنها فضلت عليها ب69 جزءا كلها مثل حرها." Li, vedir, li ena ankor 69 fwa dife lanfer, nou azout ankor 69 fwa so saler, sak enn fwa li parey kouma sa saler dunya la. Donk, vedir, dife lanfer, li 70 fwa pli so ki dife dunya. Kouma sa ete, kouma sa pou ete, nou fer dwa avek Allah Rabbul Alamin, nou pa experyans sa, nou pa trouv sa. Allah Taala li protez nou, Allah Taala finn donn nou enn din, li donn nou enn aqida, tini ferm lor la, tini ferm lor nou tawhid. Ena boukou dimoun pa konn valer tawhid. Ena boukou dimoun, zot Kone, zot esey krwar pe met lipie dan kat, sink, sis bato, non. Ena enn Lislam ki Allah Taala finn prepare, inn donn nou. Ena enn Lislam ki Leprofet inn ansegn nou. Ena enn Lislam ki bann sahaba ti lor la. Ti lwin de shirk, ti lwin de bid'a. Pena opsion oubien ena pou swazir sa. Si nou ena enn rezon pou lekel nou mizilman zordi, se pou ki nou sap nou lapo kont dife lanfer. Me nou pa kapav, nou mizilman, nou oule sap nou lapo kont dife lanfer, answit nou pe adopte bann akida ki pou amenn nou ver lanfer. Li pa lozik sa. Li pa posib. Nou dir nou din se Lislam, answit nou pe pratik enn Lislam ki ena shirk e bid'a ladan. Leprofet finn ansegn nou shirk, li. Leprofet finn ansegn nou pou fer bid'a. E pourtan, konbien, kan nou get alantour de nou, ranpli avek shirk, ranpli avek bid'a, se sa bann kiksoz la ki pou amenn dimoun ver lanfer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou pou ki nou pratik nou Lislam korekteman, nou viv dan so lobeisans, nou res lwin de bann haram, parski sak haram pe amenn nou ver lanfer. Pena enn haram ki, koumadir, li pe elwagn nou depi lanfer. Non, tou haram pe amenn nou ver lanfer. Ki Allah Taala li donn nou lakonpreansion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب أكل بعضي بعضا. Lanfer, linn plegn avek so Rab, li dir, "Oh mo Rab, enn parti de mwa pe manz enn lot parti de mwa. Oh mo Rab, enn parti de mwa pe manz enn lot parti de mwa." Se sa dife la, kan enn gro dife pe manz ti dife, dife pe manz dife, sitan li enn, koumadir Allah Taala finn kre li, enn dife ki for, Allah Taala, lanfer mem pe plengne, ya Allah, oh mo Rab, enn parti de mwa pe manz enn lot parti de mwa. La, Leprofet dir, فأذن لها بنفسين. Allah Taala finn permet lanfer pou ki li respir de fwa, lerla mem ki ena lor later, vedir liver e lete. Donk, kan lanfer pe plengne de limem, lanfer pe plengne de limem, me kantite plengne enn dimoun pou al plengne laba? Kantite plengne enn dimoun pou al plengne laba? Eski nou oule al plengne dan lanfer? Eski nou oule plengne, nou al plengne dan lanfer? E nou pa pou kapav dir, nou pa kone ki kiksoz pou amenn dimoun plengne dan lanfer. Nou pa pou kapav dir, nou pa kone ki kiksoz ki bizin fer pou sap nou depi dife lanfer. Sa din la, li kler, li kler, li kler. Nou bizin kone kot nou din koumanse, kot li termine, kot lobeisans Allah koumanse, kot li termine. Nou ena zis pou mintenir lor la. E Allah Rabbul Alamin, li napa donn nou enn din, koumadir, pou sarye montagn lor nou zepol, non. Enn din ki li fasil pou met an pratik. Allah pa'nn kre Jannat pou ki li, li zwir. Allah pa'nn kre Jannat pou ki personn pa rant ladan. Allah pa'nn kre lanfer dan enn fason ki tou dimoun pou rant ladan, personn pa pou resi esape de ladan. Non. Allah inn kre Jannat, li pou donn nou Jannat la. Li'nn kre pou insan sa. Li'nn kre pou insan, li pa'nn kre pou limem. Li pa'nn kre enn gran Jannat pou ki personn pa rant ladan. Li pa'nn kre enn lanfer ki personn pa pou kapav esape de sa lanfer la. Allah inn donn nou enn din, nou kapav sap noumem depi lanfer. Me sinpleman, nou bizin kone kouma nou din ete, kot li koumanse, kot li termine. Arete pratik nou Lislam, koumadir, toultan mo ti koumsa, mo pou koumsa mem. Arete pratik nou Lislam, mo pa pou sanze mwa, kot mo ti ete, mo pou la mem. Me si nou kontigne avek sa mantalite la, bann frer, sirtou nou, koumadir, dan enn pei kouma Moris, eski nou pou kapav dir bann idolat an tor, tou sa explike pe explike la, bann la pe ankor zistifie zot idolatri? Nou pou kapav kritik bann la, kan, koumadir, noumem nou, kan pe dir nou ena sertenn erer dan nou din, nou res anplas? Me bann la, kan pe dir zot, sa lidolatri la, erer sa, bann la pe tir tou kalite zistifikasion, non, nou pa priye li, li reprezant Bondie, oubien lot, lot, lot. Kan ou konpran enn erer, kite. Nou blam bann idolat, montre twa ki lidolatri pa bon, to kontigne. Apre noumem, kan montre nou erer dan nou din, koumsi nou pa'nn tande. Lour pou nou fer enn pa, pou nou sanze. Boukou dimoun azordi zour, bann frer e bann ser, nou pe oule pratik enn Lislam, kan nou tal lor nou sofa, pa dir nou bouze. E sa osi kalite bouze. Pa bouze sorti dan salon, al dan lasal, lakwizinn, non. Li'nn tal li dan salon, pa dir li bouze depi enn sofa, lot sofa, kot li ete, li mem la li. Pa dir li bouze. Reflesi lor nou fason pratik Lislam. Reflesi lor nou fason pratik Lislam. Boukou parmi nou, nou pe pratik Lislam dan sa fason la. Nou tal nou lor enn sofa, pa dir nou bouze. Pa dir nou to kone ena enn akida dan twa ki to bizin korize, enn ibadat ki to pe fer, ena bida ladan, bizin arete ar sa. Dimoun pa kontan tann sa. Zis dir li, kouma to fer, li bon la. Carry on. La li kontan la li. Zis dir li korek, li bon la, bien bon la, felisit li, la li kontan. Dir li, ena erer. Bizin korize, li agase. Me si nou ti krwar dan lanfer, nou gagn drwa agase la, non? Si vremem nou ti krwar dan lanfer, lanfer enn danze, nou ti gagn drwa agase, nou ti bizin kontan, enn fason parle, al anbras li lor so fron. Si vremem nou konpran ki lanfer enn danze, pa kone sa avertisman la, se enn avertisman ki pe vini pou sap mwa depi dife lanfer. Me nou mantalite ena problem. Nou mantalite ena problem. Toultan mo fer namaz dan masjid la, mo pou fer namaz lamem. Toultan mo dan sa jamaat la, mo pou lamem. Toultan mo ena sa, mo fer tel fet, mo pou kontigne fer sa fet la, mo pou koumsa mem. Boukou pe pratik Lislam dan sa fason la. Montre zot, ay la shirk dan liv, ena bida. Kouma dir pa'nn tande? Kouma dir li pa'nn tande? Alor, bann frer, li inportan ki noumem, nou gagn traka fason ki nou pe pratik Lislam, parski nou pa pe pratik Lislam kouma toultan nou dir, Lislam nou pa pratike, mo'nn gagne, to'nn perdi. Sa zanfan kan pe zwe maternel, primer, mo'nn gagne, to'nn perdi. Lislam nou pa pratike, mo'nn gagne, to'nn perdi, mo jamaat, to jamaat. Sa bann mantalite ki vreman ba ki pratik Lislam dan fason la. Lislam nou pe pratike, wala mo pe pratik Lislam, sap mo lapo depi dife lanfer. Avek sa lespri la ki nou pe pratik Lislam. Me nou pratik enn kalite Lislam, pa vinn deranz mwa. Nou le pratik enn Lislam, mo pa oule tann enn kiksoz ki, kouma dir, pa fer mwa plezir. Pa vinn dir mwa pran enn stand, pa dir mwa aret ale oubien koumans ale. Kouma mo ete, mo pou kontign koumsa mem. Me sa ena problem. Samem ki nou dir, Allah protez nou, selwi ki pe rant dan Jannat, li pe merit Jannat. Selwi ki pe rant dan lanfer, li pou merit lanfer. Li pa posib. Li pa posib enn dimoun demin pe rant dan lanfer, li, kouma dir, li ena rezon, kouma dir, li pa an tor, li pe rant dan lanfer. Pa posib sa. Allah pa fer zouloum. Ninport kisannla ki demin li pe gagn plas dan lanfer, li finn ena tor. Leprofet dir, ninport kisannla dan sa ommat la, li tann parle de mwa, ki li Yahoud oubien li Nasara, li pa amenn iman dan mwa, li pou rant dan lanfer. Ki so tor? Ki so tor? So tor, li'nn tande, li pa'nn rod kone. Ou'nn tande, ou'nn fer koumadir pa'nn tande. Vedir zis tann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou bizin poz kestion, be kisannla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki so mesaz? Ki li'nn ansegn nou? Ou fer resers, ou gete, lerla ou pran desizion. Me boukou dimoun, li napa oule pran desizion, li. Li'nn zis tann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par isi, sa inn sort lot kote, Leprofet dir lanfer. To'nn tande, to napa'nn fer okenn zefor. Koumsa mem nou dir. Ena boukou dimoun, li'nn tann Wahabi, sipa tel jamaat, tel jamaat, li'nn tande, fini la, li fini pran stand la li. Sipa mwa, mo pa Wahabi, oubien lot zafer, sipa, li'nn fini pran stand la li. To'nn tann sa term la? Si to devwar pou al kone vremem li koumsa, tann dir Wahabi pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vremem bann Wahabi pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou ti bizin gete, eski li koumsa, ou ena vwazin, ou ena kouzin, li dan sa jamaat ki bann la pe dir Wahabi la, ou res an plas. Ou napa'nn esey kone, Allah protez nou. Se enn move fason ki nou pe konport nou, enn move fason ki nou pe pratik Lislam. Kan nou tande, nou bizin esey kone. Li vre, li napa vre, li bon, li napa bon. E koumsa dan tou kiksoz. E nou, enn kiksoz ki nou bizin konpran, bann frer. Selwi ki li lor laverite, so Lislam pir, li pena okenn itilite pou li al salir Lislam lezot. Li pena okenn itilite pou al aranz zistwar, pou al kre bann fos informasion, pou esey salir bann ki dan legarman. Bann ki dan legarman, zot legarman deza finn salir zot, zot deza malang. Kisannla ki salir kisannla? Kisannla ki salir kisannla? Se bann ki dan legarman, zot salir bann ki lor laverite, pou ki ou napa koste, ou napa tande. Donk, selwi ki, kouma li tann enn zafer, non, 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 mwa pou ekoute mwa. Non, mwa pou koste mwa. Be ou pe fer erer. Parski pa krwar bann ki lor hak, zot pou al invant zistwar, kouma dan liv ena, parmi bann fason ki sertenn wali Allah inn fer zikar, Subhani, Subhani. Li pa dir Subhanallah, li dir Subhani, mwa mo san defo, mwa mo san defo. Ena dir, Ana al-Haq, Ana al-Haq, momem Allah, momem Allah. Sa se zikar ki sertenn finn fer. E lerla bann la dir, non, kan li pe fer sa zikar la, sa parol la, se lalang la, se lalang kreatir, parol la, se parol Allah. Parol la, se parol Allah, vedir pena erer ladan. Donk, kan ena dimoun pe pratik enn kalite Lislam, ena shirk, enn kalite shirk, koumadir li tir dimoun andeor Lislam, nou bizin kone ki nou pe fer, ki nou pa pe fer. Nou bizin kone dan ki direksion nou pe ale. Lislam, se enn, kan nou pou lir Lislam, bann frer, linn koumanse, se enn lalit sa. Sahaba inn mor, inn gagn bate. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn gagn maltrete. Linn expilse depi dan so landrwa, inn ale. Nou le pratik enn Islam, asize tal nou lor nou sofa. Nou pa oule kikenn ofanse ar nou, nou pa oule kikenn kas relasion ar nou, me pa Lislam sa. Mo pa pe dir al lager ar dimoun, mwa. Nou pa dir al lager ar dimoun, me pa pratik enn Lislam kot, koumadir, mo pa oule agas personn, mo pa oule deranz personn, sa nou pe mal pratik Lislam. Nou pe mal pratik Lislam. Ena boukou problem dan nou ummat, ena boukou legarman dan nou ummat, ena boukou shirk, bid'a dan nou ummat. Nou bizin pe pratik Lislam pou sov noumem. E si vremem nou sinser, nou bizin pe pratik Lislam pou sov nou tchatcha, nou kala, nou mamou, nou poupou. Nou bizin pe pratik Lislam pou sov sa bann la, me si nou ferm labous, nou napa fer zefor, li pou enn form de lipokrizi anver noumem, li kontredir nou krwayans dan lanfer. Li kontredir nou krwayans dan lanfer, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou boukou bann informasion lor lanfer, kouma nou dir dan nou ti khoutba, nou pa pou kapav sit boukou. Nou koz konsernan grander lanfer, saler lanfer. Parmi bann informasion ki donn nou, se enn pinision insiportab, pa pou kapav tini, pa pou kapav tini. Pou donn nou enn lide ki ete dife lanfer, ki apel pinision lanfer, Leprofet dir, "إن أهون أهل النار عذابا من له نعلان وشراكان من نار يغلي منهما دماغه كما يغلي المرجل." Leprofet dir, selwi ki pou gagn pinision pli leze dan lanfer, selwi ki pou gagn pinision pli leze dan lanfer, selwi ki pou gagn enn per soulie avek so lase an dife, vedir, zis samem pou dan dife ar li. So soulie e so lase, samem dan dife, pa limem li non. Kouma dir, dan lanfer, li gagn soulie e so lase avek dife. Leprofet dir, sa dife dan so lipie la, sa soulie ki so lipie ladan la, sa saler la pe monte, ki so laservel pe bwi, parey kouma dir bann marmit, kan mete delo pe bwi dan karay oubien dan dekti, kouma sa pe bwi, sa laservel la pou bwi koumsa. Sa laservel la pou bwi koumsa. Leprofet dir, "ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا." Kan li pe gagn sa pinision la, kan li pe gagn sa pinision la, so laservel pe bwi avek saler. Dan sa soufrans ki li pou ete la, li pe panse, pena personn, li pa posib ki kikenn pe gagn pli gran pinision ki mwa. Dan sa moman la, li pou resanti, li pa posib ena enn kikenn pe gagn pli gran pinision ki mwa. Leprofet dir, "وإنه لأهونهم عذابا." E ki an realite, se limem ki pe gagn pli tigit pinision. Se limem ki pe gagn pli tigit pinision. Bann frer e bann ser, parfwa nou dir, Allah pou pardone. Vremem, nou bizin gard lespwar lor pardon Allah. Me, parey kouma li posib Allah pardone, li posib osi Allah pa pardone. Li posib Allah pa pardone pou enn sertenn erer ki ou'nn fer. Me si zis Allah pa pardonn ou, si zis Allah pa pardonn nou, nou pa'nn gagn gro plas dan lanfer, nou'nn gagn ti plas dan lanfer. Kapav ti ni selwi ki pe gagn pli tigit pinision dan lanfer, so laservel pe bwi, li pe dir, personn pa pe gagn pli gran pinision ki mwa. Aster, si enn dimoun demin pe rant dan lanfer atraver so zina ki li pe fer, oubien atraver bann chat ki li chat avek madam dimoun lor Facebook oubien lor portab, oubien atraver bann lezot pese ki li pe fer, si Allah met li dan lanfer pou sa bann pese la, kouma li pou travers dan sa plas la, kouma li pou travers sa bann moman la? E koumsamem, enn dernie, parmi bann informasion, ena boukou informasion konsernan lanfer, kouma li koni. Parmi bann hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيصبغ في النار صبغة." Zour Qiyama, pou amenn selwi ki dan dounia, li ti enn dimoun ki li ti pli dan bien. Savedir li enn ti dimoun pli ris, pli an bonn sante, li'nn amize, li'nn zwir dan so dounia. Dan dounia, limem li lapersonn ki'nn pli amize, li'nn pli zwir, e ki li pe merit lanfer. Le Profet dir, pou plonz li dan lanfer pou tire. Pou plonz li dan lanfer pou tire. ثم يقال: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ وهل مر بك نعيم قط؟ Pou demann li, o zanfan Adam, eski to'nn deza trouv lebien? Eski to'nn deza, kouma dir, ki plezir inn deza traverse dan to lexistans? To kone ki apel bienet? To kone ki apel kontantman? To kone ki apel plezir? Li pou reponn, li pou dir, "لا والله يا رب, o Allah, serman lor twa, mo pa kone. Mo pa kone." Ki'nn arive? Inn zis plonz li dan lanfer, inn tire. Pa ankor kondann li pou enn er-tan, enn semenn, enn mwa, oubien konbien bann ane, pa ankor kondann li. Inn zis fer li gout lanfer, inn plonz li, inn tire. Sa sok ki li'nn gagne la, li'nn bliye so 60 bann ane, 80 bann ane zwisans ki li'nn viv lor later kom lerwa oubien kom prins, ki li'nn zwir, ki li pa'nn zwir, ki li'nn manze, ki li pa'nn manze, li'nn bliye tou. Zis gete, inn plonz li dan lanfer, inn tire, li'nn bliye tou. Bann frer, nou pe galoup deryer zwisans dounia, pou ki demin plonz nou dan lanfer, tire, nou bliye tou. Me ki kalite bet nou bet? Ki kalite bet nou bet? E anverite, hadith la, li kontigne. De la mem fason pou amenn selwi ki dan dounia, li'nn pas tou kalite difikilte, problem lor problem, maler lor maler. Me selman li pou merit Jannat, pou zis plonz li dan Jannat pou tire, pou demann li, o zanfan Adam, to kone ki apel difikilte? To kone ki apel maler? Ya Allah, mo pa kone. Sa, kan li'nn gagn sa zwisans de Jannat la, li'nn bliye tou problem ki li'nn kapav travers par sa dan dounia. Alor, sa se enn ti rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ogmant nou iman, li ogmant nou yaqin, li ogmant nou konpreansion, li gid nou pou ki nou konpran Lislam e nou pratik Lislam korekteman. Lislam, se pa enn relizion nou pratike kom bann aveg. Lislam, se pa enn relizion nou pratike kom bann fanatik. Lislam, se pa enn relizion nou pratike pou kas nene lezot, pou fer vwar lezot. Lislam, se enn relizion nou pratike pou sov nou lapo kont dife lanfer, pou ki nou ena enn bon relasion avek nou Kreater. Me si sa se Lislam, nou pa kapav pratik enn Lislam, kouma dir, kouma nou tande, kouma pe gagne, nou pratike. Non, nou bizin konpran nou Lislam e nou bizin esey fer zefor pou pratik li korekteman. Se sa ki pou sov nou kont dife lanfer. Ki Allah Taala pardonn nou pou nou bann pese, Allah Taala rekonpans nou pou nou bann bon aksion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقم الصلاة.